Хьан лаца ворта. Свет мой, зеркальце, скажи, да всю правду доложи. В этом мире кто крутой, самый сильный, молодой? Рамзан Кадыров. А, нийса бах, дера бах. Вот ты не треснешься никогда, дуй? Отец. ХӀун бах? Мебель мичахь ю? Хьан нана шен цӀе яхийтина, хьай ма борз ю хьан, отец. А мебель мичахь ю? Цо эцна яцарий? Яра. Оццу шен цӀе яхьна-кх цо. Как обычно, на 2-3 дня яхний и цӀа? Да, как обычно, шен луалц. И цӀа маца зет, ахь цо оьцучул мебель дӀа ца йохкахьара, цо дӀахьур яцара хьуна. Цу тӀе даьлла, цунна балха тӀехь луш ду-кх яхча. Урокаш мичахь е аса хӀинца? Хьайн цӀахь е урокаш. Сайн цӀахь вац со. А, хьайн лучахь е хӀокху чохь, хьайн лаьа таракан санна уггар е, хьайн лаьа дахко санна вентилятор тӀехь е, хьайн лучахь е. Отец, синус на косинус тӀетоьхча хӀун хуьлу? Да, авария хуьлу цунах, забар йогӀун, автобус. В смысле? Кактус. Не понял. Максимус. И в конце цхьа устол хӀума дац, любой, и твой дун цигахь.